Dans le village joyeux d'Abodom, niché entre les baobabs centenaires et les champs d'igname dorés, vivait un petit garçon du nom de Kweku. Kweku, dont le nom signifiait « né un mercredi », avait des yeux aussi brillants que les étoiles et un rire qui réchauffait le cœur comme le soleil de midi. Mais ce que Kweku aimait par-dessus tout, plus que les parties de cache-cache dans les champs de maïs ou les histoires des anciens autour du feu, c'était la musique. Pas n'importe quelle musique. Celle qui naissait sous les doigts agiles de son grand-père, Babacar, le griot du village. Babacar, dont la barbe était blanche comme le coton et la voix profonde comme le tonnerre, jouait de la kora, un instrument magique aux 21 cordes. Quand il jouait, les villageois cessaient leur travail, les enfants suspendaient leur jeu, et même le vent semblait retenir son souffle pour écouter. La musique de Babacar racontait l'histoire des ancêtres, la bravoure des chasseurs, la grâce des danseuses. Kweku écoutait, le cœur battant la chamade, les mélodies qui semblaient tisser des ponts entre la terre et le ciel. Il rêvait de jouer comme son grand-père, de faire danser les étoiles et de faire pleurer le soleil de joie. Un soir, alors que la lune, un croissant d'argent, se accrochait timidement dans le ciel violet, Kweku s'approcha de Babacar. « Grand-père, enseigne-moi, s'il te plaît. Apprends-moi le langage de la kora. » Babacar posa sur son petit-fils un regard plein d'une tendresse immense. « La kora, mon enfant, ne se joue pas seulement avec les doigts. Elle se joue avec le cœur. Son bois vient de l'arbre de vie, ses cordes des tendons du buffle courageux, et sa calebasse résonne des rires et des larmes de ceux qui nous ont précédés. Pour qu'elle chante vrai, tu dois y mettre une émotion pure. L'amour est la clé de la plus belle mélodie. » Kweku, le cœur débordant d'enthousiasme, hocha la tête avec sérieux. Les leçons commencèrent. Les doigts potelés de Kweku cherchaient maladroitement les cordes, produisant des grincements et des fausses notes qui faisaient fuir les poules et sourire les villageois. La frustration commença à grignoter le petit garçon. Plus il essayait, plus la musique lui semblait inaccessible. Un après-midi, en essayant de reproduire une mélodie que Babacar jouait avec une grâce infinie, Kweku poussa un cri de dépit. « C'est trop difficile. Je n'y arriverai jamais, lança-t-il, les yeux embués de larmes de colère et de tristesse. Il se précipita hors de la case et courut jusqu'à la rivière Anansi, dont les eaux chantaient doucement en serpentant à travers la forêt. Là, assis sur une pierre plate, il laissa couler ses larmes. L'amour pour la musique était si fort en lui, mais il se sentait si impuissant. C'est alors qu'une lumière douce et pulsante attira son regard. Posé sur une feuille de nénuphar, un luciole d'une taille inhabituelle clignotait, émettant une lueur d'un or chaleureux. Alors qu'il l'observait, fasciné, la luciole s'envola et vint se poser sur le bout de son nez. Une voix, minuscule et cristalline, résonna dans son esprit. « Kweku, pourquoi ton cœur bat-il au rythme de la tristesse ?» Stupéfait, Kweku cligna des yeux. « Qui es-tu ? » « Je suis Nyota, la gardienne des lumières oubliées. Je capte la lueur des émotions pures. Et la tienne, un mélange d'amour pour la musique et de chagrin, est très brillante. » Kweku raconta son histoire à la petite luciole, son amour pour la kora, sa frustration, et les paroles de son grand-père sur l'amour comme clé. Nyota scintilla doucement.